Solar project aputhak APHLC J I Kathar, Bikram Hanse atum pen pherangke amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Dongmipi Dera arong Longkiram Rongphar ahem chojun karkli. Nijang Karbi Anglong Dongmipi Dera arong Longkiram Rongphar ahem chojun karkli. Birta Anglong pen Thangthang niphai phli arni Nijang Karbi Anglong Dongmipi Dera arong Longkiram Rongphar ahem chojun karkli pon. Bangso along kurusar lake Monsing Teron, kacherapdun kurusar Samsing Teron, Ruponsing Teron, Sarpo Ingti, Dilip Rongphar, Don Rongpi lapen Mensing Teron alanglitumsi pachun ponlo. Ili Karbi Honghari atum ke chojun choko aron atang do-o. Labangso aron atang along bisar kedar kachepahemphu pon Rensing Bey, kacherapdun longri asar Dilip Teron lapen longri asar Rajen Ingti atumsi bisar aron ateng pen chojalinlo pusi nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel along birta nangpale. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Solar project aputhak APHLC J I Kathar, Bikram Hanse atum pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi Thangthang niphai throk arni APHLC asong atum pen pherangke amei kephapon nangkok alamthe ke lapu henlo. APDCL lapen ADP atum thangnat longle ahemphu atum aphan karju kavepin pen inut banghini rong asar along NOC en pen solar project along inut banghini atum along mafia atum kacherapdun kedokok ajoksi lapuson Karbi Anglong along longle alam kekai keta jut un-e asonlo puta thanpon. Halapu APHLC amaiphu J I Kathar ahin pen pherangke athengno nangkapachinidun ateng ke nelitum APHLC asong pen ke kuti kuti atangka nelitum nangne, Karbi Anglong alongle si kenangji, longle ave te monit atum choklem chodam adim avedetpo apotsi nelitum bangso solar project along aputhak APHLC asong pen ke mantu neta chekroidun thekthe puta sodak pen pherangke amei along pen ningjepon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. ADB atum lake isi thedung a-bank, latum itum Karbi Anglong along funding nangkele, nangpi thek abang lake itum choro nangji. It's a World Bank, labang choro nangji. Sitame, in the meantime, alangtum funding nangpi pen, ilitum arong arat atum aphan displacement, lapen alongle ke-seize det, kithi det abang ke lake nelitum dengdun itum te. So itum sar pen ningjeponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum je 92% of the land ke unproductive land, wasted land pu alangtum kejong pen ADB aphan funding aphan kepakroi abang ke lake nelitum chedondunde. Only 8.5% atum si inhabitant chot, lapen 37 houses haladak hem kedo chot, hem kekim chot pu abang ke nelitum labang ke lake ahok kali. False information ADB aphan kipi ke nelitum ke lake nelitum condemn lo Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government, Assam state government atum aphan nelitum condemn lo. Athema pini ADB atum aphan nelitum laso alam kapachini dimansin kachetong aphan kabor-i, kita alam aphan chetongtedet. Lalo. Ai, nelitum aphan la compensation alam si nangningje, nelitum compensation akam ke ave, neli ke longle si kenangji, poisa nangne nelitum. Monit ke longle si kenangji, longle pensi rengji monit ke, poisa pen chot le rengji kali. Athema longle pensi kheti ta klem longji, jat ta klem longji. Non nanglitum patta ave, la sorkari alongle pusi, khali sorkari alongle pusi kepaklang, la council atum, la CEM, EM atum asonsi kepaklang. Lake khali alongle kali, lake ningkan 200 ta asosi pensi Karbi lapen Rengma Naga lapen Boro Kachari, Mech Kachari atum, Adivasi atum daksi kedolo, Oxomiya, Khilonjia Oxomiya atum daksi kedolo. Anke halatum aphan lo patta pipedet apotsi lake sorkari alongle pu, khali alongle pusi papaklangdun ore. Anke non ke hala khali alongle pusi paklangdun apot, patta kipi ta non ke CEM, EM, minister, MP atum amen lapen hala land records along, ASO along, ARO along kam keklem mondol pi netum amen latum akorte muti atum apensi patta ta pipo, ani compensation ta halatum si en-etji. Hala local hadak kedovek a-Karbi atum ke compensation ta longledetji. Long sita, pi ajerso pichom pichompo la kevi lason ke. Lasi itum Karbi atum ta ludun nangnelo, Rengma Naga atum ta ludun nangnelo, lake latum ladak ke, la Mensing Tisso arong lapen Long Kathar lapen Sam Teron. Sam Teron arong heihui ke lake, dak ke, la suri krenerkep, chiri suri krenerkep alongle si ensi solar project kebiji pu abang ke ilitum chekroidun nangnelo lapen itum APHLC pen ke chekroidunde. Netum abang ke kuti kuti apoisa le nangpi seta netum lake dengdelo, longle si kenangji netum abang ke. Karbi Anglong si kenangji netum ke. Longle ave le nasi a-Karbi Anglong itum thekelang. Lasi Karbi Anglong si kenangji, netum abang ke lake longle ke nangvekpo, compensation ke nangne. Nanglitum kadokave ta laso alam abang ke chini nangji. Asian Bank pu atum, Development Bank. Asian Development Bank pu atum, lapen APDCL atum. Alanglitum arnisi Thangthang achiklo kethom lone hini arni pensi dak kedo pu. Kanghu ason, nangdojoi, vangjoi, damjoi, jok van la thanthe. Nelitum aphan pilo birta nangpipedet, nelitum Delhi an ta meeting dodun-etlo. Nelitum lam kachinine kali latum. Kopilo kanghu ason kevang nangji latum. Lapot mo aphi kevang lote latum kanghu ason vang nangne, netum aphan kadokave aphan ta birta nangpi nangji. Chalo di. Tongsekot pen Hotel Hempi along press atum aphan nangchehang nangkok abang ke lahenlo. Aphrangsi neli pachini ingtung, nelitum athengno do Sir J I Kathar, IAS retired, lapen APHLC President, lapen pu neli along Harbamon Timung do, Kathar. Oh, Kathar do, lapen neli amen Bikram Hanse. Lasi nelitum kehang nangkok athe alam abang ke lahenlo, kechengsi ke, lapen puthot sir aphan ta pachini ponpo. Aphrangsi abang lahenlo, dak Karbi Anglong solar project. Ilitum kadokave ta chinilo laso project aphuthak. Laso aphan APDCL official atum lapen ADB, Asian Development Bank official atum nini aphan dak Karbi Anglong along nanghumrilo. Labangso nangkahumri aphuthak ilitum atok anu Karbi Anglong arat atum abang chinidunde pusi nelitum chinipon, lapen nelitum aphan manata nangpachiniponpe. Nelitum kedamtang apor ahut Asian Development Bank pen Delhi Hotel Seroi along tame labangso ADB funding aphuthak nelitum aphan meeting nanghanglo. Lapen hadak nelitum APHLC atum bangkethom a-member atum nelitum hadak chetongdunlo. Lasi halaso ateng pen pulo tangte rat atum jongsi longle pek thekthe pulo tangte lake ADB atum tame ladak funding along kacherapdunji aphan ke thangnat ta halatum ajakong ave. Lasi non nelitum kachini ateng abang ke labangso a-solar project area 18,000 bighas alongle angkang rong 23 arat do, labangso rat atum abang ke longle pek thekthe pusi non pubomlo. Sita 20% bak do amonit atum abang ke compensation nangji pu atum ta dak dokoklo. Lasi hala 80% atum longle si kenangji pu atum aphan alamthe abang ke rat along paklang ponpe, lapen ADB atum athengno halabangso alam kejai aphan apor pi ponpe. Lalo lason lo. Lasi nelitum tame atumi ADB atum lapen APDCL atum vangji pu chinine puvoiphit tame nelitum humri damlo. Halabangso kahumri dam ahut nelitum ha rong ro arlo humri damlo, hadak ke longle itum ke pek thekthe pusi rat atum ningjelo. Sitame amethang self interest atum do, la 20% atum hadak kejapon atum do, compensation kechodengdunji aphan. Halabangso keklem atum abangsi la rong ni Sam Kathar udi, Sam Teron. Sam Teron. Sam Teron arong lapen Long Kathar arong abang ke atumi rong asar atum chingrumsi NOC latum aphan pidundetsi arlo nelitum thekdun long. Lasi laso along abang ke nelitum APDCL lapen ADB official atum aphan Hotel Hempi alongsi do pu chini pensi nelitum tuve ajo tame nelitum nanghumrilo, sitame alanglitum ajo ke unofficial pusi nelitum nangchetongtedetlo. Puvoiphit tame non adap chetong nang pulo, alanglitum si nang assurance nangchipilo atuve, sitame Karbi Anglong Autonomous Council aphan latum chetong damdet aphi pen abang ke nelitum aphan non adap tame nangchetong-un-elo pusi itum aphan nangpurong. Lasi public a-grievances ahokvek reality haladak longle nelitum pek thekthe pu alam abangke non APDCL aphan mate ADB aphan nelitum pachinidun longle. Nelitum ahin pen keluk ketok pen tame pidunji aphan chesiklo. Tongsokot pen masi nelitum chethiklo lahenlo pidunji puta. Seta la tame alanglitum dengpon thekthedet asonsi nelitum thekpon long la. Lasi labangso asai along alanglitum nangpu ateng pen abangke state government mate Karbi Anglong Autonomous Council atum nelitum aphan totally isi a-protocol pen nelitum aphan jok anta nangpachingki longle pusi alanglitum pen nangchan pachini kang. Lalo neli ahin pen pachini abangke. Nong puthot atum sar name arju pon na. কথাটো তেনেকুৱা হৈছে, যোৱা বছৰ, আগৰ বছৰৰ পৰা কথা ওলাই আছে যে মেনচিং টিছো গাঁও আৰু ওচৰ চুবুৰীয়া টোটেল 23 ভিলেজেছ, 23খন গাঁও লৈ 18,000 বিঘা মাটি গাঁৱৰ সকলৰ, গাঁৱলীয়াসকলৰ মাটি, তেওঁলোকৰ ঘৰ আছে তাত, খেতি তাতে কৰে আৰু ওচৰ চুবুৰীয়াটো ৱাইল্ড লাইফো আছে, তাত এলিফেণ্ট কৰিডৰো আছে। সেইটো এৰিয়াত এতিয়া ছ'লাৰ প্ৰজেক্ট বহাবলৈ বিচাৰিছে। আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলটো দিছে কাৰ্বিসকলক আৰু ট্ৰাইবেলসকলক মাটিৰ পট্টা সহজকৈ পাবলৈ কাৰণেহে দিছে। আৰু তেওঁলোকৰ নিজৰ আইন মতে, নিজৰ ট্ৰেডিশ্যনেল ল' মতে পট্টা পাবলৈ কাৰণেহে এই ছিক্স শ্বিডিউলটো দিছে। কিন্তু এইটো ছিক্স শ্বিডিউল পাই পেলাই যিবিলাকে ছিক্স শ্বিডিউল হৈ পেলাই ইলেকশ্যন জিকিছে, ভুৱা হৈ পেলাই তেওঁলোকে ভুৱা লিডাৰ নিচিনা হৈ এতিয়া পাট্টা দিবলৈতো ইমান কষ্ট দিছে ট্ৰাইবেলসকলক, বহুতকে নিদিলে। আৰু এই 23খন গাঁও মানুহবিলাককো পাট্টা নিদিলে, কিছুমানক দিছে। কিছুমানক যিবিলাকে দালাল, মাটি বিক্ৰী কৰা দালাল তাত আছে, লেণ্ড চেল মাফিয়াবিলাক তাত আছে, তেওঁলোকক কিছুমান দিছে। আৰু তেওঁলোকক লৈ পেলাইহে যোৱাকালি NOC লৈছে যে তাতে এই ছ'লাৰ প্ৰজেক্ট বহাব পাৰে বুলি, কিছুমান মানুহৰ পৰা টকা চকা দি পেলাই। আৰু এই যে পাট্টা নাপায়, পাট্টা নোহোৱা কাৰণে আমাৰ কাউন্সিলে দেখুৱাইছে এই গোটেই মাটি বোলে চৰকাৰী মাটি হয়, মানুহ নাই বুলি তাত দেখুৱাইছে। আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ, ট্ৰাইবেলসকলকতো, ৰেংমা নাগাসকলক, মেচ কছাৰীসকলক, গাৰোসকলক, আদিবাসীসকলক, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলকতো মানুহ বুলি গণ্য নকৰে। সেইকাৰণে তাত মানুহ নাই বুলি তেওঁলোকে ৰিপৰ্টটো দিছে এই কাউন্সিলৰ পৰা। সেইকাৰণে মাত্ৰ 20% নে 10%হে মানুহ আছে বুলি কৈ দিছে। কোৱা কাৰণ হৈছে তেওঁলোকক পাট্টাটো দিয়া নাই। পাট্টা পোৱা নাই কাৰণে যে মানুহ নাই বুলি নহয়, নহয়। আমাৰ ট্ৰাইবেল ছিষ্টেমতেতো তেওঁলোকে চব পাট্টা পালে অলৰেডি। সেই পাট্টাটো আমাৰ কাউন্সিলে যিটো ৰিকগনাইজ, গ্ৰহণ কৰিব লাগে, সেইটো ৰিকগনাইজ বা গ্ৰহণ নকৰিলে। সেইকাৰণে এই মাটিটো চৰকাৰী মাটি হয়, কোনো মানুহ নাই বুলি কৈ দিছে। আৰু যোৱাকালি চুপচাপ কৰি কিছুমান মানুহক টকা চকা দি পেলাই NOC তেওঁলোকে লৈছে। এই APDCL সকলে আৰু তেওঁলোকে এছিয়ান বেংকসকলৰ মানুহ তাত আছিল, তেওঁলোকে NOCও দিছে। এইটো বোলে, এইটো ছ'লাৰ প্ৰজেক্টটো থাকিলে আমাৰ চাকৰিও পাব, হেন তেন বুলি তাত লিখিছে, আমি দেখিছো। এইটো ভুৱা এটা কাম। এইটো NOC হয়। সেইকাৰণে আমি আকৌ দাবী জনাইছো, তেওঁলোকে এই APDCL সকলে আৰু এছিয়ান বেংকসকলে 2 তাৰিখৰ পৰা ইয়াতে ডিফুতে আছে বোলে, কাকো নজনায়। আমি যোৱাকালিহে গম পাইছো, তেওঁলোকে যাবলৈ ওলোৱা সময়তে আমি গম পাইছো। ৰাতি আমি তেওঁলোকৰ লগত কথা পাতিবলৈ ওলাইছিলো, তেওঁলোকে নামানে, কথা নাপাতে। আৰু আজি নাপাতে, এইটো আমি চাহ খাই আছো হেন তেন বুলি ক'লে, বাৰু সেইটো সঁচা, আমি একচেপ্ট কৰিলো। তেওঁলোকে আজি মৰ্ণিঙত কথা পাতিম বুলি ক'লে, কিন্তু আজি মৰ্ণিং আমাৰ লগত কথা পতাৰ আগতে তেওঁলোকে EM সকলৰ লগত, CM সকলৰ লগত ইয়াত মিটিং কৰিছে। এতিয়া তেওঁলোকে আমাৰ লগত কথা নাপাতো বুলি কয়। হোটেলতো কথা পাতিব নোৱাৰো বোলে, মাত্ৰ অফিচতহে কথা পাতিব পাৰে। তেতিয়াহ'লে যোৱাকালি গাঁৱত গৈছে, তাতো অফিচ নহয়। তেতিয়া তেওঁলোকে গাঁৱত কিয় কথা পাতিলে এইবোৰ কথা? তেওঁলোকে NOCটো গাঁৱতে লৈছে আৰু তাত মাটি দালালসকলৰ লিডাৰশ্বিপ লৈ পেলাই এই NOCটো বনাইছে। সেইকাৰণে আমি দাবী জনাইছো যে এই চ'লাৰ প্ৰজেক্টটো কোনো পধ্যেই ইয়াত ৰাখিব নোৱাৰো, ইয়াত কৰিব নালাগে। তেওঁলোকে কৈছে এইটো মাত্ৰ ড্ৰাফ্টহে, ড্ৰাফ্টহে বুলি কৈ আছে। ড্ৰাফ্ট হৈ পেলাই এইটো ফাইনেল কৰিলেতো আমি তাৰ পাছততো একো ক'ব নোৱাৰিম। সেইকাৰণে এতিয়া ড্ৰাফ্ট কৰি থাকোঁতে যদি ড্ৰাফ্টহে হয়, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে কিয় NOCটো লৈছে? সেইকাৰণে আমি দাবী জনাইছো যে এই চ'লাৰ প্ৰজেক্টটো ইয়াত কৰিব নালাগে। আৰু ইন ফিউচাৰ এই এছিয়ান বেংক মানুহবিলাকে আৰু APDCL সকলে চুপচাপ কৰি চোৰ নিচিনা আহিব নালাগে। আমি ইয়াত ইণ্টাৰেষ্টেড, আমি ৰাইজৰ কাৰণে চিন্তা কৰা মানুহ আছে, ৰাইজৰ কাৰণে চিন্তা কৰা মানুহৰ সকলৰ লগতে সদায় কথা পাতিব লাগে। আমি, we are not concerned, আমি কম্পেনচেশ্যন আমি নিবিচাৰো, কম্পেনচেশ্যন দৰকাৰ নাই, আমাক মাটিয়ে লাগে। মাটি থাকিলেও, মাটি যদি নাই, তে টকা থাকিলে কি লাভ হ'ব? টকাটো চব গুচি যাব। 1-2 বছৰৰ, 1-2 সপ্তাহতে এই টকাটো চব গুচি যাব। এইটো আমাৰ এইটো দৰকাৰ নাই। কমপ্লিট, টোটেল, আইন মতে হ'লেও আমাক দৰকাৰ নাই এই কম্পেনচেশ্যনটো। আমাক মাটিহে লাগে, মানুহে আমাক লাগে, মানুহ থাকিবলৈ দিব লাগে আৰু হাতী, কিবা কিবি জীৱ জন্তু তাত থাকিবলৈ দিব লাগে। এতিয়া তেওঁলোকে তাত মানুহবিলাকে খেতি নকৰাও নহয়, জলকীয়া খেতি আৰু কিবা কিবি তাত খেতি খুব কৰি আছে। আৰু এইবোৰ খেতি, ঝুম খেতি কৰিবলৈ হ'লে মাটি বহুত লাগে। সেই মাটি আকৌ এইটো পথাৰ মাটি নহয়, সেইকাৰণে এইটো মাটি কোৱান্টিটিটো বহুত লাগে আমাক। সেইকাৰণে এই যিমান 18,000 বিঘা যিটো একুৱায়াৰ কৰিব বিচাৰিছে, আমি অপ'জ কৰিছো। এইটো একুৱায়াৰ কৰিব নালাগে আৰু আমাক এই চ'লাৰ প্ৰজেক্ট নালাগে। কাৰণ চ'লাৰ প্ৰজেক্ট যদি, চ'লাৰ প্ৰজেক্ট আকৌ খটখটি বুলি ক'লে এইটো নাগালেণ্ডৰ ওচৰত আৰু গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ওচৰত। তেতিয়া এইটো আমি শুনিছো পাৱাৰো বেলেগ ফালে লৈ যাব, আমাৰ ইয়াত নাপায়। এই আমটেৰেং পাৱাৰ নিচিনা, আমটেৰেং চব কৰিছে আৰু তাৰ পাছত আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত পাৱাৰ নাই। সেইটো হ'লে এইটো আমাক নালাগে। আৰু পাৱাৰ, লাইট, পাৱাৰটো লাগে হয়, পাৱাৰ লাগে, কিন্তু পাৱাৰ হৈ পেলাই আমাৰ মাটি নাই, তেতিয়া কি আমাৰ গছৰ ওপৰত ওপঙি থাকিলে নহ'ব নেকি আমাৰ মানুহ? নহয় জানো? সেইকাৰণে সেইটো আমি নালাগে, আমি ষ্ট্ৰংলি আমি অপ'জ কৰিছো। We come here today because we have heard that Bank মানুহ আৰু APDC, Asian, the people from Asian Bank and from APDCL, they came here. I think they came here, stayed here in Diphu since 2nd of February. But nobody know, we have not been told. And they went chupchap, stealthily, they went to the villages, Men Tisso villages and Long Sam Teron village and some Long Kathar village, all these things. They want to acquire 18,000 bighas of land for setting up of solar project. We have been demanding, and the people there have been protesting against this establishment of solar project because they have been here there for more than 200 years. This total, there are 23 villages there. Not only that, it is a place for elephants also in one side. It is elephant corridor. If you go through the National Highway 4 lane, you will see construction is going on for the elephant to pass through. Now, if the elephant pass through, where will they go? They cannot go now. They will have no place to stay there. So it is not only for human, it is for animals also. Is the land is essential. And power solar project, we have been demanding that there are lots of land in Kheroni, PGR, VGR land, and in Uttar Borbil, PGR, VGR land, thousands of bighas there. Why don't they set up up the solar project there. They can set up solar project there. And if Assam government wants, they can set up solar project on top of this Brahmaputra River. The same thing has been done in Gujarat and other place. In the seashore, they have been done above the sea. So they can do in the same way. So we are protesting this. Why they always come to this Karbi Anglong for land? Only this is only to disturb, to reduce the Karbi people and tribal people to poverty. There are not only Karbis, there are Rengmas also, Rengma Nagas also, there are Boro Kacharis also, there are Adivasis also, there are Rengma Nagas also, there are Lalung people also, and then there are Adivasi and Khilonjia, indigenous Ohomia people also there. So we want that the land is required. We are not concerned. We don't want compensation. Compensation, they will finish it out. And then, if there is no land, what is the use of compensation? What is the use of money? Why they are showing, the council have shown that the land is uninhibited. They said there is no people. Only 10% or 20%, 8.5. Only 8.5% is inhabited, they said. Reason why they showed is because they have not been given land patta there. The people are there, but land patta are not given. See, it is a shameful thing. Sixth Schedule has been given to us so that tribal people will get patta very easily. But now this council people, chaired by, occupied by worthless people, they do not know. They only want money. They only know how to corrupt. They only want to sell money and take on compensation. So all this land, they have been shown as free of land, government land. They said government khas land. They have shown like that. But their people are there already. 200 years or more they have been there inhabiting. They have been doing jhum kheti. It is not plain, it is not paddy land. It is not, what is that? With a paddy land with not water. There is no water. So there, it is just some hillocks are there. They are cultivating this chili and these other things they have been cultivating. So now, those land which are shown to be not occupied by anybody, now those land are, pattas are made for those land in the name, pattas are made for in the name of the CEM, EM, minister, MP and their relatives and the land record staff. In the name of the land record staff, the patta is made, and then the actual inhabitants, they will not get even compensation also, they will be evicted. And the actual compensation will be taken by the CEM, EM, minister and MP, and then the land record staff and some officers and some dalals. This we don't want this kind of thing. So from the AP All Party Hill Leaders Conference, we are political party. We oppose this setting up of solar project there. And we request the ADB officials and the APDCL official not to come stealthily like a thief. They should not come here like thieves. They should come openly if they want to do good for the people. Thank you.